wabwino wa lero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wafunira zabwino timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers pomwe ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa WAFCON. Dziko la Malawi lichititsa msonkhano wachiwiri wa akatswiri a zachipatala ochokera ku chigawo chakumwera kwa Africa komanso ku Ulaya wa Association of Clinical Officers and Physicians Associates. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi timu ya Ekhaya mu final ya Airtel Top 8 itagonjetsa Blue Eagles kudzera pa mapenalty. Takulandirani mu nkhani zathu. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wafunira zabwino timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers pomwe ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa WAFCON ku Morocco. Polemba pa tsamba lawo la mchezo, mayi wa dziko linoyu wati ngati mmodzi ochemerera timuyi kuchita bwino kwa atsikanawa kwazetsa chimwemwe pa nkhope yawo. Iwo ati atsikanawa aonetsa kuti khama limapindula ndipo chilichonse ndichotheka pomwe anthu ena samayembekezera kuti timuyi ingapambanenso. Timuyi yapambana dzulo ndi zigoli 3-1 ku timu ya dziko la Egypt. Wachiwiri kwa chancellor ku skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST, Professor Adris Malata walimbikitsa amayi omwe ali pa ntchito zaluso kuti atenge nawo mbali pa maudindo a utsogoleri komanso kuthandizana wina ndi mnzake. Professor Malata wanena izi pa msonkhano wa Women's Innovation Network omwe unachitikira ku Blantyre okonzedwa ndi Malawi Liverpool Welcome Research Program. Edith Kaira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amayi ogwira ntchito zaluso ndi kupanga zinthu zatsopano ochokera m'madera osiyanasiyana muno Malawi komanso maiko ena akunja anasonkhana mu mzinda wa Blantyre pa msonkhanowu omwe unapereka mwayi wogawana malingaliro kuonetsa zinthu zatsopano zomwe amapanga komanso kuphunzira kuchokera kwa anzawo. Polankhula pamwambowu wachiwiri kwa mkulu wa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST, Professor Adris Malata analimbikitsa amayi kuti azipezera mwayi anzawo m'malo mochita mpikisano opanda phindu. Iwo ati mayi aliyense ali ndi mphamvu komanso luso lake lapadera, choncho ayenera kupitiriza kukhala okhazikika pa masomphenya ake. Zofunika kwambiri kuti amayi azikhala ndi masomphenya makamaka nkhanizo zofufuza komanso za technology timati innovation kukhala ndi maganizo a zinthu zatsopano zimene zikhoza kuchitika pa moyo yathu. Tikuona kuti Malawi kusintha, anzathu a MLW apanga msonkhano ndipo msonkhano unayambadzana kunali kuyang'ana chabe ma innovation, zinthu zopangidwa, maganizo amene munthu amakhala nawo poyamba kenako ayika pansi nkuona kuti ndithopanga chani. Ndiye msonkhano kwambiri ndi wa azimayi ndeti kunena azimayiwo kuti achite zimenezo akhale ma innovators ayenokhala ndi masomphenya. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Liverpool Welcome Research Program, Dr. Alice Mbewe Ntalimanja anati msonkhanowu unakonzedwa pofuna kulimbikitsa amayi omwe ali ndi chidwi ndi ntchito zaluso ndi zinthu zatsopano pozindikira kuperewera komwe kulipo pa nkhani za uphungu, kulumikizana ndi kuthandizidwa. Nationwide biggest gap inali kuti funding. Azimayi ndi funding zikumavutirapo kuti apeze funding kuti azipange ma business awo a innovation. Ina inali ya mentorship kuti pali gap yaikulu kwambiri yokuti mwina munthu ali ndi ma ideas akulu koma kuti apeze munthu kuti amuunikire kuti tipange chonchi pakhale zinthu za ndondomeko zinavutirapo. Ndeno kupanga organize event ngati iyi zimabweretsa mgwirizano koma collaborations kuti ma gaps amene tapezawo tikhoza kuyamba kuwapanga fix. Mmodzi mwa omwe anatengapo gawo pa msonkhanowu, Brenda Mwaluwali, anafotokoza kuti msonkhanowu wamuthandiza kwambiri ponena kuti waphunzira zinthu zaluso ndi mmene zingathandizire kuthana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo. Meeting imene ndiona ngati ndiyofunikira kwambiri chifukwa kutithandiza kuti tipeze njira zosiyanasiyana zothandizira
ma community athu munjira yosiyana sikuti tingapangire mu class mokha innovation tikupangiranso anthu amene amakhala pafupi ndi ifeyo. Malawi Livable Welcome Research Program umachita msonkhano wa sabata imodzi omwe umatchedwa kuti Innovation Hub chaka chilichonse, omwe umasonkhanitsa ofufuza, amalonda ndi anthu opanga zinthu zatsopano kuti agawane nzeru, kusinthana malingaliro komanso kupititsa patsogolo zaluso zokhudzana ndi zaumoyo. Msonkhano wa chaka chino unachitika pansi pa mutu wakuti kulimbikitsa amayi kuti atsogolere zaluso ndi zinthu zatsopano. Edith Kairwa, MBC, Blantyre. Nduna yoona za umoyo ndi ukhondo Madalitso Waloyi yakhazikitsa bungwe la omwe anaphunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences kuhesi mu mzinda wa Lilongwe ndi pempho kwa anthu komanso kampani zomwe sizaboma kuti zithandizire ntchito za umoyo m'dziko muno. Awaloyi ati ntchito za umoyo zikusowekera thandizo lambiri kotero nkofunika kuyika zinthu zonse zoyenera kuphatikizapo kusula anthu omwe amagwira ntchito za umoyo. Mwayintu mmodzi wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Awaloyi ati boma ndilokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi bungwe lomwe anaphunzirapo sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences kuhesi pothana ndi mavuto omwe ali ku ntchito za umoyo. Izi zofunikira kwambiri kukhazikitsa bungwe limeneli chifukwa chonena kuti lero taona kukhazikitsa kukhako ali ndi cholinga chokuti athandizirenso anthu ena omwe maphunziro mwawo akusowekera zinthu zosiyana-siyana makamaka fees, accommodation komanso apart from kuthandiza wina ndi zake makamaka amene ali m'masukulu panopa ngati dziko timadaliranso kuti anthu amene akabwera pamodzi ndi kukonza mavuto ena omwe alipo mothandizana ndi boma, mothandizana ndi mabungwe ena, ndiye kuti unduna wonse wa za umoyo komanso umoyo wabwino wa thanzi wa Malawi wina aliyense ukhala upita patsogolo. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya kuhesi Professor Macpherson Malewa wati kukhazikitsa kwa bungweli kwachitika mu nthawi yake. Iwo ati chokondweretsa nchakuti bungwe lakhazika posonkhanitsa ndalama zothandizira ophunzira pa sukuluyi omwe ambiri mwa iwo akulephera kupeza zofunika pa moyo wawo. Indeed ndizoona kuti mwakhala mukumva nkhani zosiyana-siyana zokamba anthu kudandaula kuti imene mafizi akwera sapezeka kuti ma students ena asiya sukulu chifukwa chopanda ndalama. Ndiye kubwera kwa bungwe litithandiza kuti azite raise mafunds othandiza ana a sukulu oti alibe kutheka kupitirira sukulu chifukwa cha issue cha ndalama. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la kuhesi Alumni Association Pemphero Mphande wapempha mamembala a bungweli komanso kampani kuti adzithandiza bungweli ndi ndalama zogwirira ntchito zake potero akhala kupititsa patsogolo maphunziro a zaumoyo. Muli mphamvu anthu tikabwera pamodzi kuti ine ngati mapande ndipangako ka 5,000 kwacha ena asapangako ka 5 ndi mukaphatiza pamodzi makhaza mbiri zinthu zija. So munthu mmodzi amakhandije phinjo chona kuti ndalama zonse zoya kwa iyeyo pamene mukapita kwa mmodzi kuti mufuna 20 million kwacha akupasanero ngati nazo mawa anyirika ndi zokuti mauza kuti ife ndi mphamvu for tipo ambiri osati ndikuthekera ndiye ngati ngabwera pamodzi chaka ndi chaka mwezi ndi mwezi komanso kusati makobiri pang'ono tingathe panga raise ndalama zambiri zomwe zingati kusintha miyoyo ya ana sukulu amene akuvutika komanso kusintha dziko lino. Ena mwa omwe athandizapo ndi bank ya First Capital komanso mkulu wochita malonda Hitesh Anadkat ndi ndalama zokwana 35 million kwacha. Mwayintu mmodzi, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi lichititsa msonkhano wachiwiri wa akatswiri a zachipatala ochokera ku chigawo chakumwera kwa Africa komanso ku Ulaya wa Association of Clinical Officers and Physician Associates omwe udzachitikire kudowa kuyambira pa 1 mpaka pa 3 mwezi wa Oktoba chaka chino. President wa bungwe la akatswiri a zachipatala la POM a Solomon David Chomba wati akufuna ndalama zokwana 200 million kwacha zoyendetsera msonkhano wa ukuluwo. Achomba ati msonkhanowo ndiwofunika chifukwa akatswiri a zachipatala adzakambirana zakafukufuku komanso kugawana nzeru zomwe zingathandizire kutukula ntchito za umoyo m'mayiko awo. Iwo amalankhula pa mwambo wa mgonero omwe anakonza pofuna kupeza ndalama za msonkhanowo. Kumene kukakhala kuti nyota ya utsogoleri wa SADC imene ikubwera ku Malawi kutanthauza chani? Kutanthauza kuti mayiko onse kuti zungulira ziyang'ana ku Malawi
koma kuti zimene zichitike payenera kuti pakhale ndalama chifukwa tabuka malo kukalipano hotelo kuja pali chifukwa chimene tinabuka kumene kuja timafuna tiwaonese dziko la Malawi maiko kuti zunga kuti kumalawi nakonso kuliso kuli anthu oganiza kuliso malo abwino malo okopera alendo ndizazo tinapeza kumene kuja koma kuti titenge malo onse aja pakufunika ndalama apo 200 million kwacha ndiye ife tinaona kuti tipeze njira zokuti tipeze ndalama 200 million kwacha chifukwa kumene kuja kuchitika zinthu zazikulu kuti Malawi kutenga ulamuliro wa kusadiki woyang'anira bungwe la Gakopa Malawi imene tikuyang'anira pakati pa regulation ma regulatory bodies onse asadiki kufuna pano zigwirira chiro limodzi zikachitira kumeneko komanso kumeneko kwakhalanso kunena kuti kwakhala kafukufuku timati ma research articles ma research presentations zakafukufuku. Mlendo olemekezeka pamwambowo anali mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya Lilongwe Amusa Mwale omwe anali akatswiri za chipatala ndi ofunikira kwambiri potukula ntchito za umoyo pa dziko lonse. Ifeyo ngati ma khonsolo ang'ono timadalira zipatala anthu kuti agwire ntchito komanso kuti anthu akhale ndi umoyo wabwino timadalira anthu amene amagwira ntchito mzipatala. Choncho ngati ma khonsolo ndife osangalala kuti anzathuwa akumana komanso akukonzekera kudzakumana ngati gulu. Ndiye ife ngati akhanso tikuwafunira zabwino zonse pamene iwowo akutolera limodzi ncholinga yoti msonkhano wawo uzakhale wopambana. Tili ndi chikhulupiriro nena kuti nthawi imene adzakhala akukumana ngati anthu ogwira ntchito amzipatala amatha kukumana ndi zovuta zosiyanasiyana ndipo mkumano umenewo athe kukawunikirana zosiyanasiyana kukhudzana malamulo komanso mapolisa osiyanasiyana amene amathandizira kuti akonzedwe ndi cholinga kuti ntchito zawo azigwira ntchito bwino komanso athe kufikira anthu osiyanasiyana. Banki ya National yapereka thandizo la ndalama zokwana 24 miliyoni kwacha zothandizira pa msonkhano wa nambala 55 omwe ukudziwika mchingerezi kuti 55th Commonwealth Parliamentary Association CPA Africa Region Conference. Banki hii inapereka chekechi ku Lilongwe. Zambiri mulipoti ilira Bridget Makawa koma akuwerenga ndi Austin Kachipeya. Spika wa nyumba malamulo Asamia Suleiman athokoza banki chifukwa chothandiza pa msonkhano omwe umachitika chaka chilichonse. Iwo ati mgwirizano pakati pa boma ndi mabunge oziyimira pa okha ndi ofunika kwambiri pothandiza kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Kuno ku Parliament ndife osangalala kwambiri kuona ubale wathu ndi National Bank ukunka nakomera. Izi zimene achita National Bank ife ndothokoza ndipo zithandiza kwambiri ku ntchito yathu yokonzekera kupanga msonkhano umenewo. Tithokoza National Bank sikoyamba nthawi zambiri tikapempha amabwera apitirize komanso tipemphe makampani ena kuti taonani tu anzanu inu mukusalira bwanji tiye tigwire ntchito limodzi. Mmodzi akuluakulu ku National Bank Bernard Masi ati thandizoli likuonetsa chidwi chomwe banki ili nacho pa chitukuko cha dziko lino. Conference imeneyi ndi yaikulu kwambiri. Kubwera anthu ochokera ku mayiko 19 akuyembekezera ma delegate anthu amene akuzapanga attend conference imeneyi imene akukwana 300. So ndi conference yaikulu ndithu imeneyi andife okhala National Bank ikulu kwambiri Malawi buno tinachoona choyenera kuti tithandizepo kuti conference imene izakhale pamwamba chifukwa choti anthu abwera ku Malawi ifenso ndife Malawi banki ya Malawi tikufuna kuti anzathu ati athandize chifukwa zimafuta ofunika ndi zambiri kuti conference imeneyi izakhale pamwamba. So ife monga banki yaikulu taganiza kuti titengepo mbali pothandiza kuti conference imeneyi izakhale yopambana. Msonkhano wa chinambala 55 wa Commonwealth Parliamentary Association CPA African Region ukuyembekezeka kusonkhanitsa aphungu a nyumba malamulo pafupifupi 300 kuchokera maiko 19 amu Africa kuti akambirane nkhani zokhudza ulamuliro wabwino komanso chitukuko cha mu Africa. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutarika wafunira zabwino timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers pomwe ikupitirira kuchita bwino ku mpikisano wa WAFCON.
dziko la Malawi lichititsa msonkhano wachiwiri wa akatswiri a zachipatala ochokera ku chigawo chakumwera kwa Africa komanso ku Ulaya wa Association of Clinical Officers and Physicians Associates. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers ikumana ndi timu ya Ekhaya mu final ya Airtel Top 8 itagonjetsa Blue Eagles kudzera pa mapenalty. Takulandiranso mu nkhani zathu. Kampani yopanga shuga ya Illovo Sugar Malawi yati ikambirana ndi unduna wa zachilengedwe pa khumbo lawo lofuna kufukulira mitsinje ya Dwangwa ndi Mwanza pofuna kuchepetsa vuto la kusefukira kwa madzi omwe amaononga nzimbe. Mkulu wa kampani Ronald Ngwira wanena izi pamene kampani ikugwira ntchito yokonza njira zothandizira kupititsa patsogolo zokolola zake kuti zifikire m'misika ya shuga ya mdziko muno komanso kunja. Zambiri mu ripoti ili. Kusefukira kwa madzi komwe kwakhala kukuchitika mobwerezabwereza ku chigwa cha mtsinje wa Shire kwakhala kukubwezera mbuyo ntchito ya ulimi wa nzimbe pansi pa kampani ya Illovo omwe mlingo wa nzimbe zomwe amakolola wakhala ukutsika. Mkulu wa kampani ya Illovo Ronald Ngwira ati madzi osefukira mitsinjeyi amabweretsa matope ochuluka omwe amaononga nzimbe zawo. Mwachitsanzo iwo ati mtsinje wa Mwanza omwe umadutsa minda ya mchalo udabweretsa matope ambiri komanso kuononga dothi zomwe zidapangitsa dothi kukhala la mchere pa nthawi ya namondwe wa Ana ndi Fredi. Izi zinakhudza kakulidwe ka nzimbe. Pofuna kuthana ndi vutoli, kampani ya Illovo ikufuna kufukula mitsinje ya Mwanza ndi Dwangwa kuti athane ndi vuto la kusefukira kwa madzi lomwe likumasokoneza ulimi wawo. Timokambirana ndi aboma adodma natural resources kuti mitsinje ya Mwanza ndi mtsinje wa Dwangwa titathandizana titagwirana manja kuti michenga imene yadzadzamo mmene momo ndikhulupirira pafupifupi 2.5 meters kuchoka pamene mtsinje unali kale kufika pamene uli pali yadzadza ndi michenga yabwera ndi chifukwa chosefukira mvula komanso kuononga chilengedwe mu malo okwererapo. Cholinga chathu njoti pakati pa ife ndi aboma tigwirane manja kuti kuchoka pa M5 Dwangwa Bridge mpaka unyanja titathandizana kukumba kuchotsamo madoti matope ndi mchenga kuti mtsinje ubwerere mwakale chimozimozi ku Mwanza River kuchoka pa M1 pa Mwanza Bridge chakufupi ndi kunchaloko mpaka na mtsinje mwa Shire titafukulamo kuti madzi azitha kupeza apeze khwawa lawo lakale langonagona kuti madzi azitha kupita. Komabe monga Ngwira afotokozera, izi zifunika chilolezo kuchokera kwa akuluakulu azachilengedwe kuti atsimikizire ngati dongosololi lingatheke komanso ngati lili ndi phindu lalikulu. Malipota kusonyeza kuti mtsinje wa Dwangwa wakwera pafupifupi ndi mamita 2 zomwe zimapangitsa kuti madzi azisefukira mosavuta. Elinji Moyo, MBC, Blantyre. Anthu amene amatanthauzira Baibulo akondwerera kuti patha zaka 34 tsopano kuchokera pamene ntchitoyi inayamba mdziko muno. Mwambowu unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Word for the World omwe anakonza mwambowu Abale Fanel omwe amakhala mdziko la South Africa anati kutanthauzira Baibulo kwabweretsa kusintha pa miyoyo ya anthu ambiri kamba kakuti akutha kumvetsetsa Baibulo mzilankhulo zawo. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Papita zaka 34 tsopano kuchokera pamene ntchito yotanthauzira Baibulo mdziko muno idayamba. Mwa ntchito zoyambirira kunali kutanthauzira Baibulo mchilankhulo chachisena. Ndi chifukwa ngati chimenechi chimene chinachititsa bungwe la Word for the World kukonza zochitika zosangalalira ntchitoyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Word for the World amene amakhala ku South Africa, Abale Fanel, anauza MBC kuti ntchito imeneyi yathandiza kwambiri chifukwa kupyolera mu kutanthauzira Baibulo mzilankhulo zosiyanasiyana anthu akutha kumvetsetsa mawu a Mulungu mzilankhulo zawo. Iwo anati anthu ambirinso pano tsopano akutha kumudziwa Yesu Khristu osati ku Malawi kokha kuno komanso maiko ena ambiri. Afanelo anaonjezeranso kunena kuti pakadali pano akutanthauzira Baibulo lomwe amalijambula ndipo munthu akhoza kumamvera pofuna kuti anthu amene sangathe kulemba kapena kuwerenga asatsalire mbuyo pakumva mawu a Mulungu.
Mawu awo a Davis Marambeka amene ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Word for the World mchigawo chakumwera kwa Africa ndipo amakhala mdziko la Zambia anati mwambo usongosangalira kuti patha zaka 34 zotanthauzira Bible kokha ayi, komanso kuti kuwunikira zabwino zimene zadza kamba kakutanthauzira Baibulo mzilankhulo zosiyanasiyana zomwenso zathandizira kuti miyoyo ya anthu ambiri isinthike. Mmodzi mwa anthu otanthauzira Bible mdziko muno, a Brown Banda, anati ndizonyaditsa kuti ntchito yotanthauzira Baibulo ikubala zipatso tsopano. Pakuti usanga zaka 34 yakhala chinthu chapamwamba kwambiri, chifukwa tikutha kuona kuti anthu akutha kuzikonda kusinthika miyoyo yawo. Chifukwa chomwe tikufuna kwambiri ndi malizatsi ake kuthekera kwa kuti tikapaka ntchito iyi cholinga chenicheni ndi chani, ndiye tikutha kuona anthu akusintha miyoyo yawo, akutembenuka kuzochita za dziko lapansi panopa akusintha miyoyo yawo kutanthauza kuti akulandira mawu a Mulungu ndipo akuwathandiza tsiku ndi tsiku. Pakadali pano Baibulo alitanthauzira mzilankhulo zisanu ndi zitatu 8 za mdziko muno, komanso mzilankhulo zokwana 13 13 mu Baibulo limene munthu akhonza kumvera palamya yake ya m'manja. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yalangiza anthu a mu mzindawu kuti alimbikitse ukhondo pofuna kupewa kufala kwa matenda otsegula m'mimba a kolera. Wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Blantyre a Gerald Lipikwe ndi omwe anena izi pa phwando la zoyimbayimba lolimbikitsa nyimbo zachikhalidwe pa bwalo la Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. A Jacaranda Foundation mogwirizana ndi a BCC ndi omwe anakonza mwambowu pofuna kulimbikitsa nyimbo zachimalawi. Sangala kwambiri chifukwa chokuti ubale wathu umene tinapanga ndi a Jacaranda wateka, chifukwa chokuti ifeyo chimene timafuna kwambiri nchokuti tipezereponso mwayi olankhula ku mtundu wa Malawi ku Blantyre kuno kuti athenso kuzindikira zinthu zina ndi zina zimene ifeyo ngati konsolo timachita. Ndiye uthenga umeneyo taupereka ndithu kuzera kwa maofisa zathu a health, zalongosoka, zatheka, uthenga wapita, ndipo ifeyo tilosangala kwambiri. Izi nzofunikira kwambiri chifukwa ifeyo ngati konsolo kuti zigwira ntchito zathu bwinobwino ndiye kuti anthuso akukhala pabwinobwino. Ndeno tinaonesa kuti at least tipange zokuti uthenga upite, ndi uthenga wapita chikhulupiriro tinacho kutinso anthu aumva uthenga umene. Wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali auza mamembala a Mzuzu Rotary Club kuti apitilize kuthandiza ndi kusintha miyoyo ya anthu ovutika mdziko muno. Akachali ayankhula izi pamwambo oveka nyota president watsopano wa Mzuzu Rotary Club a John Nkandawire. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Akachali, mamembala a gulu la Rotary amayenera adzikhala achifundo komanso othandiza ponena kuti mtima wachifundo umathandiza anthu amene asowa mtengo ogwira. Iwo atenso akufunira zabwino a John Nkandawire pa udindo wawo watsopano ndipo akuyembekezera kuti abweretsa upangiri umene uthandize kupititsa patsogolo ntchito za bungweli. Kwa ine ngati Rotarians ndi anthu oti amafunira kuthandiza anthu amene mwina alibe kuthekera kuti angapeze zinthu zimene angathandizidwe. So ndi anthu ozipereka mwakufuna kwawo kuthandiza anthu osiyanasiyana. Ndiye kuno ku Malawi tinawo mabungwe amenewa, ndipo kuno ku Mzuzu ndi bungwe limene. Ndiye kubwera kwanga ndabwera kuwalimbikitsa kuti tiye tipitirize ntchito za chifundo, ndipo iwo alonjeza kuti apitiriza kupanjira za chifundo zimenezi. Poyankhula atawakhazikitsa pa udindo wa president wa bungwe la Mzuzu Rotary Club a John Nkandawire ati
apitiliza kugwira ntchito zachifundo kufikira anthu amene akuvutika komanso kupereka thandizo muzipatala monga cha Mzuzu Urban Community chomwe chinkadziwika kuti Mapale ndi chipatala chachikulu cha Mzuzu Central. Tena kukhala ndi mgwirizano ndi mapartners anzathu Mapale Health Center, for example, Zolozolo Health Center, even Mzuzu Central Hospital. Chifukwa chonena kuti ndalama za boma zoperewera sizingakwanira aliyense. Ifeyo ntchito yathu ndi kuthandizira aboma kuti tifikire aliyense kuchokera antauni ndi mamizi. Ankandawire atenga udindo kuchokera kwa Elvis Kawonga. Ankandawire akuyembekezera kukhala mtsogoleri wa bungweli chaka chino mpaka chaka chamawa. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumpoto kwa boma la Rumpi Ajapi Muhango wakhazikitsa mpikisano wa 50 miliyoni kwacha omwe ndi waluso losiyana-siyana pakati pa achinyamata, amayi ndi magulu ena. Malinga ndi Muhango omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto, cholinga cha ligi nkulimbikitsa luso la achinyamata komanso kuwateteza ku makhalidwe oyipa monga kugwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo, mowa, zogonana ndi zina zosayenerera. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Polankhula pamwambo okhazikitsa ligi kulula mboma la Rumpi ati cholinga cha ndondomekoyi ndi kupatsa achinyamata makamaka am'madera ku midzi mwayi ogulitsa maluso awo pamasewera ndi zaluso zosiyana-siyana. Muhango ati masewero wanso ndi njira imodzi yomanga nzika zodalirika komanso kuchepetsa makhalidwe oyipa m'dziko muno. Pamene anthu tachoka m'minda timasowa ochita nyengo imene ndimene makhala ngozi kwa achinyamata chifukwa amamba kupanga zinthu zosayenerera. Pofuna kuti tateteze ku zinthu ngati zimenezo chifukwa chake timayika mpikisano ngati imeneyi kuti pamene akungokhala samangokhala sikuti siku azitangwanika mazoonera mpira kapena kuzamenya kumene. Choyamba chachiwiri ndi njira imodzi yofuna kupezera osewera pano mu matimu athu amipira, matimu athu anchembere mbayi. Ndi apemphe anzathu a Football Association Malawi and Netball Association kuti atabwera kuno azaone luso limene lili kuno. Tidziwe ichi kuti maplayer amene amenya mpira muno pamwamba kwambiri adachokera ku midzi. Akina Phiri adakapeza ukaronga, manja apate tikono nakapeza ukaronga. Ndi ana wambirimbiri akina Austin Nyondo osajambita kazaira amene sanapezeke town adakapeza ku midzi. Abwere kuno group north azaone luso lili kuno. Mfumu yaikulu maluweni ya mboma la Rumpi yayamikira kukhazikitsidwa kwa ligi ponena kuti yabwera pa nthawi yake chifukwa ipereka mwayi kwa achinyamata oonetsa luso lawo m'malo mongoyendayenda m'midzi. Woyang'anira ligi a Maxwell Muhango ati mpikisanowu pakopa magulu ochuluka kotero pempha achinyamata kuti agwiritse ntchito mwayi wa ligi posonyeza khalidwe labwino, mgwirizano komanso kudzipereka. Achinyamata amangokhala kuchita zinthu zosakhala bwino, koma chifukwa cha kubwera kwa ligi imeneyi zikhoza kusintha kwambiri miyoyo ya achinyamata pa zinthu zambiri, makamaka michitidwe yoyipa yongo kungochita zinthu zosakhala bwino. Pa zifukwa izi akhala bize ku masewero osiyanasiyana amene achitika mchigawo chathu. Matimu a mpira wa miyendo alipo 87 komanso 66 omwe ndi anchembere mbaye ndipo akuchokera m'madera anayi a Livingstonia, Lula, Ng'onga ndi Henga. Ligi ilinso ndi mipikisano ya bawo, mbotosha ndi makwaya kuti anthu ambiri mderali athe kutengana umbali. Mwambo okhazikitsa ligi unatsogoleredwa ndi masewero osonyeza luso pomwe timu ya Henga Select inalepherana